สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะต่อไปจากครั้งที่แล้วครับครั้งที่แล้วเราสร้าง first project ของเราทีเดียวครับ so first we created our very first project ข้างใน Django ครับและข้างใน Django เราสร้าง first project ของเราทีนี้ครับและมี virtual environment ข้างๆกัน folder ของ first project now ผมจะแสดงว่าถ้าเกิดว่ายังไม่สร้าง first project หรือยังไม่สร้าง project folder ของเราครับสั่งอย่างไรครับและลบอย่างไรและสั่งอีกครั้งอย่างไรครับแค่ครั้งที่แรกครับผมข้างในโฟลเดอร์ของเราครับกับ first project และ virtual environment ทีนี้ผมจำเป็นต้องเข้าไป virtual environment ที่แรกครับ so จะเข้าไป virtual environment ถ้าไม่มีประสบการณ์กับ virtual environment ครับไปเห็น module ที่แรกกับ prerequisites and setup ข้างบนครับและจะแสดงว่าใช้ virtual environment อย่างไรมีประสบการณ์หรือมีประโยชน์ของ virtual environment คืออะไรครับและทำไมจำเป็นต้องใช้ข้างใน Python จริงๆจำเป็นต้องควรใช้ why we should use it and why we need to use it และถ้าเกิดว่าอยากไม่ใช้ virtual environment แล้วแต่คุณครับไม่จำเป็นต้องใช้ virtual environment แต่เราควรใช้ very strongly recommend using it so ทีนี้ผมจะ activate virtual environment ของเราครับและตอนนี้เราเข้าไป virtual environment ของเราครับข้างในมี prompt เปลี่ยนไปถึง venv first project ทีนี้มี venv มี first project สั่งแล้วครับและข้างในนี้ผมจะลบ first project ของเราครับ oh no ทำไมลบแล้วครับผมแค่อยากชัดเจนกับลบ project แล้วก็สร้าง project ลบ project และสร้าง project so ข้างในสถานการณ์นี้ผมแค่อยากแสดงว่า Django admin start project first project เขียนแบบนี้ครับ oh no ผมเขียนผิดทำไม oh okay delete ได้ครับ and we can fix it first project done and so now we have the same thing we have first project มี folder นี้ครับมี live file นี้ครับและวันนี้เราจะทำอะไรบ้างครับเราจะแก้ปัญหาข้างใน Django ครั้งที่เด็กแก้ปัญหานิดหน่อยครับ we're gonna solve a few small problems แล้วก็ผมจะแสดงว่าใช้ documentation นี้อย่างไรครับ so ถ้าเกิดว่าไม่เคยเห็น documentation นี้ครับไปถึง Django project ทีนี้ครับและเขียนว่า documentation และข้างใน documentation เราจะตั้งใจวันนี้ครับ views and templates so in this we're going to start making our own views and templates and changing up the main page so ที่เด็กครับผมจะแสดงว่าถ้าเกิดว่าเราพยายามวิ่ง project นี้ครับ so python or cd first project และผมจะวิ่ง python framework นี้ครับ so python manage run server และหลังจากนั้นครับมีปัญหาทีนี้ครับผมจะแสดงว่าแก้ปัญหานี้อย่างไรครับแล้วก็อันนี้บนเกี่ยวกับอะไรครับ so now I'm going to go into my HTTP server Control C and จะเข้าไปที่นี้ข้างใน web page ของเราครับและเราจะเปลี่ยนไปนี่วันนี้ครับแล้วก็แสดงว่าใช้ index file อย่างไรครับ okay cool so ที่เด็กครับผมจะแก้ปัญหานี้ครับ so when we get into models and when we get into databases จะมี models and admin site ทีนี้ครับจะแสดงว่าใช้ make migrations อย่างไรครับ so จะแสดงว่าใช้ command นี้แต่วันนี้ผมจะแค่จะแสดงว่าใช้ make migrations และ migrate อย่างไรครับ so ใช้ทั้งสอง command นี้อย่างไรครับแต่แค่วันนี้ครับจะแสดงว่าโอเคจะเกิดอะไรถ้าเกิดว่าผมเขียน make migrations วันนี้ไม่มี application polls ผมจะไม่ copy polls ทีนี้ครับผมจะแค่วิ่งนี้ตัวเองครับ so python manage make migrations และหลังจากนั้นจะเห็นว่า no changes detected และจะวิ่ง python manage migrate อันนี้มาจาก documentation จะแสดงว่า documentation ในอนาคตของ models และเราจะสั่งเมื่อไรเราจะสั่ง application ของเราครับแต่วันนี้แค่จะทำนี้ครับ so just so if you're not comfortable ถ้าไม่ความรู้สึกสะดวกกับ error นี้จะแก้ปัญหา error นี้ครับและ python manage run server ทำความสะอาดlooks so nice okay no errors no red และอันนี้ถูกต้องไหมถูกต้องครับ it still works it's still awesome ถ้าเกิดว่าลบ server และพยายามไปที่นี้อีกครั้ง okay cool doesn't work wing server อีกหนึ่งครั้งครับและ okay cool we're working ถูกต้องครับทั้งหมดถูกต้องครับ so now I'm going to go back และข้างใน documentation จะตั้งใจบน views and templates วันนี้ครับ so ข้างใน views and templates จะแสดงว่า this is going to be complicated to read and understand but I will highlight sections of the documentation that are important so ข้างในนี้ผมอยากเปลี่ยนอันนี้คือ Django default ผมอยากเปลี่ยนไปนี้ถึงเขียนว่า hello world ข้างบนที่นี้ครับ so I'm going to just write hello world up here แต่เขียนมาอย่างไรเขียนอย่างไรครับ so
I have a few ways I can do it. If you've gone through the HTML CSS course, I can just go into Developer Tools, and in here I can look at Elements, and in my main menu I can say the install works successfully. I can say hello world, and there we go, hello world. Oh, awesome. แต่ไม่อยากใช้วิธีนี้ครับอันนี้ ไม่ make sense ครับเพราะว่าเมื่อเราจะ reload page จะ changes ไม่ติดกันกับ page, they won't stick. Okay, so what do we do? Now we can go into writing views. So เราจะสั่งที่เด็กครับ views.py ข้างในที่นี้จะใช้ polls application ไม่คิดเกี่ยวกับ polls application จะแสดงว่าแค่ใช้ views file ที่นี้ครับ so I'm gonna create a views file. So ผมจะสั่ง window ใหม่ครับผมจะสั่ง terminal window ใหม่ครับ I'm gonna leave this one alone เลยข้างในนี้ผมจะเข้าไป source /virtual environment first project then activate จำเป็นต้องไม่ทำนี้แต่ผมทำนี้เพราะว่าผมรู้ว่าผมทำงานข้างใน project นี้ครับ so I do it just in case I ever need to run a command from here that's going to affect the project. So I'm in my virtual environment จริงๆไม่ต้องใช้ virtual environment ถ้าแค่อยากสั่งไฟล์ครับ so first project views.py so ข้างในนี้มี views.py และนี่ views.py ที่นี้ครับเปลี่ยนไป polls ในสถานการณ์ของเราครับเป็น first project และผมจะแค่ copy ทั้งหมดนี้ครับ so I'm going to copy these and I'm just going to take it and I'm going to paste it in here. Okay. Oops. และแค่นั้นครับผมจะอธิบายเกิดอะไรครับผมจะลบ question ID เพราะว่าไม่มี question ID ข้างใน project ของเราครับ or สถานการณ์นี้ครับ but I will keep in this request อันนี้จะเห็นว่า request เป็นสำคัญมากกับ Django มากกับ Django ครับและจะแสดงว่าใช้อย่างไรครับ so ผมจะเปลี่ยนไปทั้งหมดข้างในนี้ถึง hello world let me HTTP response อันนี้คืออะไรครับ so from the documentation all I'm going to do is look for the HTTP response in here and there we go so Django gives me from Django.http import HTTP response ผมจะแค่ copy นั้นครับ and I know I'm covering this a bit fast but I want you to see that the documentation is slightly confusing but I'm going to show you the evolution of how it works and why it works so ครั้งที่เด็กครับเราเข้าไปข้างในนี้เราเปลี่ยนไปถึงที่นี้ถึง hello world และอันนี้ไม่ดีครับเพราะว่าถ้าจะ reload page โอเคจะเปลี่ยนไปถึง original ครับ so what do I want to do ตอนนี้ผมอยากเปลี่ยนไป view file so ผมสั่ง view file อันนี้จะเปลี่ยนไปหน้าของนี้ครับ so this is what I will deliver อันนี้จะส่งให้หน้านี้ครับ so อันนี้ทั้งหมดจะลบไปแล้วครับแล้วก็เปลี่ยนไปถึง hello world อย่างไรครับ so I'm going here แต่ยังไม่เห็น hello world ยังเห็นนี่ครับ so why isn't this changing ผมสั่ง view ทำไมไม่เปลี่ยนที่นี่ครับเพราะว่าจำเป็นต้องเพิ่ม URLs file และ URLs file ที่นี่ครับ so why are these new views into the polls URL by adding the following path calls และเราจะเห็นนี่ครับ so these lines in here are very important และนี่ URLs polls URLs.py ที่นี่ด้วยครับ so มี URLs.py แล้วครับ so what I'm going to do is copy this และ from .import views ใช้วิธีนี้ได้ครับอันนี้โอเคอันนี้ก็ได้ครับแต่จริงๆผมชอบ explicit so ผมจะเขียนว่า first project import views ผมชอบเขียนแบบนี้ครับเพราะว่าอันนี้explicit อันนี้เป็นถูกต้องถ้าเกิดว่าใครอื่นจะพยายามอ่านนี้จะรู้ว่าโอเคอันนี้มาจาก first project ผมรู้ว่า views file ที่ไหนถ้าเกิดว่าอ่านนี้dot nomenclature ผมรู้ว่าข้างใน folder นี้ครับแต่จริงๆไม่แสดงว่าถูกต้องให้เขียนvery explicit so I copy that and these two are the exact same thing so you can write either or this one obviously more efficient easier this one I like is because built-in documentation they're the same thing ในข้างในนี้ผมจะ copy path นี้ครับ so path นี้คืออะไรครับ path นี้จะแสดงว่า path อันนี้จะแสดงว่า index คืออะไรครับ so index.html และที่นี้ views.index และข้างใน views file ของเราครับทีนี้ผม import views จากที่นี้ครับและเราเรียกว่า detail ที่นี้ครับนั่นคือปัญหาครับจำเป็นต้องใช้ views ผมพยายาม
ใช้ function views dot index โอเคอันนี้มาจาก functions lesson จาก Python ครับอันนี้วิธีหมายเรียก function ครับจาก views file ผมอยากใช้ index function so ข้างใน views ผมเปลี่ยนไป detail ถึง index ได้ครับ so now when I run this and I save let's see what happens now we have hello world in here และผมเขียนว่า enter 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 cool we have hello world now แต่ยังมีปัญหาครับ this is a great way to get hello world in here but this doesn't let me อันนี้ไม่ให้index.html จริงๆครับถ้าว่าเราอยากสร้างทั้งหมดเว็บเพจข้างในนี้โอ้ยไม่ make sense เขียนทั้งหมดเว็บเพจ html ข้างในไฟล์นี้จะลำบากมากจะยาวมากด้วยครับ html file ควรใช้ html text ควรใช้ข้างใน html file ครับ so if we try to do this whole html file let me go back one oops let me get rid of the url the refresh here ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ทั้งหมดนี้ข้างใน html file ของเราครับโอ้ยจำเป็นต้องเขียนทั้งหมดข้างใน views file ไม่ make sense เลยครับ okay so what's a better way to have an index show up here or a consistent index view here with formatting with links with all of that stuff so let's try that and in our first project here ผมจะแสดงว่าใช้ templates อย่างไรครับ so write views let's see the template system so documentation ของ templates ที่ไหนครับwhoops oh maybe it's not in here but ผมจะแสดงว่าใช้ templates file อย่างไรครับ and I'm looking for the actual documentation แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีข้างในนี้ไม่เป็นไรครับ I think oh whoops forms and templates okay so I think what I'm looking for is probably not in here yeah templates yeah not here either where did it go there we go overriding templates there we go that's what I'm looking for so ข้างในนี้ผมอยากใช้ template so overriding from the projects template directory ผมอยากใช้ template ข้างในสถานการณ์ที่นี้ครับ so Django will automatically search for anything ข้างในนี้เรียก template so ให้วันนี้แค่อยากแสดงว่าใช้ folder templates อย่างไรครับและสั่งอย่างไรครับ so inside our templates ไม่ได้ผมจะใช้แค่ index และ base ข้างในนี้ครับอันนี้ทั้งสองไฟล์เป็นสำคัญมากตอนนี้เราเปลี่ยนไปยังไม่เปลี่ยนไป settings แค่แสดงว่าใช้ settings อย่างไรครับและเปลี่ยนไป URLs เปลี่ยนไป web page นี้ครับ so I'm going to put this back into our URLs and there we have a hello world and now ผมจะเปลี่ยนไปURLs และ views ผมจะเปลี่ยนไป settings ติดตั้ง base และ index ด้วยครับ and we'll see how base and index play with each other they're very important so in here what I can do is inside my templates back inside my dirs inside my directories this is actually my directories for templates ผมจะเขียนว่าแบบนี้ครับจาก documentation paste templates และข้างในนี้จะ paste นั้นข้างในนั้นและข้างใน folder นี้ครับข้างใน first project ผมจะ make their templates และมี folder templates และข้างใน templates ครับ cd templates ผมจะ touch base.html และ touch index.html จริงๆเราจะใช้ index.html และตอนนี้มีทั้งหมดนี้ครับ whoops what I want to do is doc type there we go and there's my index.html ผมจะลบทั้งหมด style sheet เพื่อวันนี้ครับและจะใช้ bootstrap ข้างในนี้ครับ so we'll have some styling bootstrap 5 get startedและข้างใน bootstrap 5จะใส่ navbar so I'm going to copy the link here และจะ copy javascript bundle ด้วยครับและ this hopefully looks familiar from the HTML module document or
Django first project และเขียนว่าข้างในนี้ div และ class of Jumbotron และเขียนว่า h1 hello world และเขียนว่า text center ด้วยครับ okay so now we have all of that ติดตั้งจาก views จากที่นี้ถึง index.html อย่างไรครับ so จะเปลี่ยนไปใช้ render method ที่นี้ครับ so I'm going to go back into the documentation and I'm going to find a method called render. So the render method allows me to shortcut render. It's a very common idiom to load a template, fill the context, and return an HTTP response object with a rendered template. Django provides a shortcut. Here's a full index rewritten. So index me return render request polls index. ผมจะอธิบาย context ในอนาคตครับแต่ผมจะ copy นี้และ copy นี้ครับ so control C that control V และ copy นี้ครับและใส่ข้างหลังที่นี้ครับ so ผมจะ comment นั้นครับและลบ polls และที่นี้ไม่มี context ครับ so now if I rerun this and we see if we have any errors no errors and if I hit enter again now we have a bootstrap page that says okay hello world awesome although I'm wondering why my Jumbotron didn't get set up but that's fine we can have a Jumbotron oh okay that's fine so we can go to components และข้างใน components มี navbar และข้างใน navbar ผมจะ copy navbar นี้ครับ so to copy or actually let's just use this one down here easier to work with และข้างใน index ของเราครับจะเขียน navbar นี้ครับ so I'm just going to paste that in และข้างในนี้ดูอย่างไรครับ so now we have a navbar above awesome and it becomes fully responsive and now we have a drop down menu so this is our page awesome so ทำไมเขียน base.html ด้วยครับจริงๆผมอยาก copy ทั้งหมดนี้ครับและใส่ข้างใน base.html และจริงๆผมอยาก copy นี้ถึง index.html index.html จะมีวิธี or มี text น้อยมากและ base.html ของ theme ของ page ของเราครับ so ผมอยากใช้ navbar ที่นี้ครับและผมอยากใช้ footer ผมอยากใช้วิธีอื่นๆข้างในนี้แสดงว่าทั้งหมดบนทั้งหมด web page so ข้างในนี้ถ้าเราจะ copy save oh no hello world เปลี่ยนไปแล้วครับทำไมครับเพราะว่า index.html ยังไม่เรียก base.html so จำเป็นต้องเรียก base.html extends base.html so ข้างใน documentation ที่นี้ครับ so I wonder extends base.html Django template language there we go so ทีนี้ผมจะใช้ templates แบบนี้ครับและจะแสดงว่าอันนี้คืออะไรดูแปลกมาก but today I just want to get you introduced to the format and the syntax of it and just so you have a rough idea of how to use this but ผมจะ copy นี้และข้างในนี้ผมจะลบ generic.html และใช้ just base.html และผมจะ save นี้ครับ so ถ้าเกิดว่าทำแบบนั้นมี hello world เปลี่ยนไปถึง navbar ทำไม hello world ลบแล้วครับเพราะว่าข้างใน Django มีวิธีถ้าเกิดว่าผมอยากแสดง h1 ข้างในนี้ผมจำเป็นต้องใช้ block content และ end block this is going to get really really weird really fast so ผมจะ copy ทั้งหมดนี้ครับข้างใน index.html และข้างใน base.html จำเป็นต้องใช้ block content ทีนี้ base.html ข้างใน div container ผมจะใส่ block content และใส่ block or end block ด้วยครับ so this is going to come up very frequently and we are going to see errors around this ผมจะลบนี้ด้วยครับ and in here จำเป็นต้องใช้เหมือนกันครับ so I need to tell จำเป็นต้องเขียนว่า or บอกว่า base.html
มีผมอยาก print content นี้ครับ so ผมจะเปลี่ยนไปนี้และวิ่งแล้วก็มี hello world มาอีกหนึ่งครั้งครับถ้าเกิดว่าอันนี้ข้างนอกครับ hello world แล้วก็ print this don't print this cool so print this don't print this ไม่มาครับเพราะว่าข้างนอก end block ข้างนอก block นี้ถ้าเกิดว่าใส่ข้างหลังระวัง block นี้ครับ now don't print this comes up but I don't want to print that so it's outside the block and จะลบไปแล้วครับยังมีข้างใน index ของเราครับเปลี่ยนไป index จะมีเรียก base.html ด้วยครับแล้วก็ base.html มีทั้งหมดนี้ครับถ้าเกิดว่าผมอยากเปลี่ยนไป navbar ถึงอื่นๆครับถึง first project เขียนได้ครับ done so I can change the base and it applies to everything in my project so for today แค่อยากทบทวนเราทำอะไรบ้างครับ I know it doesn't look impressive yet but เราทำอะไรบ้างครับเราทีเด็ดครับ copy index.html แล้วก็เราเปลี่ยนไป hello world so if I got rid of all of this and เปลี่ยนไปนี่ลบนี้ครับเลย reload this อันนี้คือ Django ธรรมดาครับเลยเราที่เด็ดครับเปลี่ยนไปนี้ถึง hello world เลย save อันนี้เปลี่ยนไปแต่ถ้าเกิดว่าผม refresh page นี้จะไม่อยู่กันครับ it doesn't stay with the page it changes back to the original so I wanted something more permanent ผมจำเป็นต้องเปลี่ยนไปทั้งสอง view และ URL ด้วยครับข้างใน view ที่เด็ดครับมี file มี HTTP response และข้างใน HTTP response ถ้าเกิดว่าผมวิ่งอีกครั้งโอ้ยยังไม่เปลี่ยนครับทำไมครับเพราะว่ายังไม่ update URL ครับจำเป็นต้อง update URL อันนี้คือ index this colon this empty spot is for the index.html or default so this is default path all right so ถ้าเกิดว่าวิ่งแบบนั้นครับ now we get hello world from here ถ้าเกิดว่า hello world again okay now we refresh and it's still there แต่สร้างเว็บเพจจริงๆไม่ได้จากที่นี้ครับผมอยากเปลี่ยนไปถึง actual HTML page so I can print HTTP responses from here but what I really want is to render a regular page so ผมจะใช้ render method ที่นี้ครับเลยจะมึงจะ comment นั้นครับ and save and refresh นี้ครับ and now we get first project and print this so review it and try and make these changes and see if you can get พยายามใช้ index และ base แตกต่างระหว่างถ้าเกิดว่าแค่เขียนทั้งหมดข้างใน index.html ก็ได้ครับและสุดท้ายครับเราเพิ่ม block content และผมอยาก print นี้ครับและไม่อยาก print นี้ครับ so แค่อยากแสดงว่าแนะนำว่าจำเป็นต้องใช้ block content ข้างใน base.html และ base.html สำคัญมากเพราะว่าเป็น theme ของ web page ทั้งหมดข้างใน base generic so in here this is the entire theme of the entire site or the structure และข้างใน index จะแค่เรียก theme จาก base.html แล้วก็ใส่ content ของตัวเองข้างใน page ของเราครับ so I hope that was helpful in understanding how to change our main page from the default to this all right with that เราจะเจอกันครั้งหน้าครับถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ครับ and we'll see each other next time bye everybody